Yie a'jang ninh gorngv yie faaux gorngv waac nor, yie kuv waac mv gorngv jiex, faaux daaih haiz mbapv ziec, laaic duqv gorngv ga'la'watv zietc haic nor, naaiv haiz fong nyei oc. Daaih mv gorngv jiex waac mienh tov zuiz oc. Gorngv duqv benx longc nor yaac tengx jienv longc, mv benx longc nor tov wuov mbuo mienh muoz guangc nqoi. Ndau wuov, laengz zingh camv Lai Mengh Gorx mbuo gorx-youz mienh muoz yiem naaiv Redding, yiem naaiv, I'm sorry, yie jangx taux Redding oc. In 2 weeks yie mbuo mingh Redding, yie mbuo jangx taux, right? Redding, right? Okay. My apologies. Oroville mienh muoz tov zuiz camv. Laengz zingh mbuo, ndau wuov yaac mv mangc faix, yie mbuo fu'jueiv haaix nyungc yaac mv hiuv se mv baac mv mangc faix yie mbuo heuc daaih caux mbuo nziaauc, se longx hnyouv haic duqv buangh yietc zungv mienh muoz camv nyei daaih nziaauc. Laengz zingh camv. Lengc jeiv daaih laengz zingh ndau wuov ninh mbuo Oroville ninh mbuo mbenc lai-hnaangx bun mbuo nyanc nyei mienh, nyungc-nyungc zoux duqv kuv yaac mbenc duqv longx, laengz zingh camv. Aengx jiex daaih laengz zingh ndau wuov mbuo yietc zungv mienh muoz yiem go yiem fatv daaih hoc mbuo nyei naaiv Oroville mienh muoz gengh buatc maaih camv haic. Laengz zingh camv mbuo. Jiex mingh yie hoc gorngv dien mbuo mienh gox mienh nyei waac oc. Mangc gaax gorngv duqv benx longx benx fai. Gorngv yie gorngv dorngc nor tov mbuo tengx jienv yie goiv oc. Ndau wuov tov buang gitv mbuo nyei sienh ninh, sienh mueiz, sienh fueix, jiex liuz siang-hnyangx bun yietc zungv mienh muoz wangc taux daauh wangc taux mueiz. Loz nyienc bun ninh tim jiex dangc yunh jiepc zaangv. Lunx mienh bun dauh dauh hoqc sou nzaangc yaac haih hoqc duqv hlang, cong-mengh yaac maaih. Bun yietc zungv daaih mbuo daaih nyei mienh maaih fing-ziux maaih sokv nzie, daaih zinh yunh nzie goix, nzuonx yunh mouc nzie sien. Baengh orn siang-hnyangx laengz zingh camv oc. Yie mv haih gorngv haaix nyungc camv, ndau wuov mbuo mingh daaih tov mbuo ndau wuov gorngv mbuo nquin deix hopv deix dien lorqc mbienc, lorz mienh tengx mbuo niouv cie niouv lutv. Ih muonz yie DD oc. Mbuo zuqc qiemx zuqc nor yie laengz tengx mbuo niouv. Laengz zingh camv oc. Baengh orn siang-hnyangx. Laengz zingh Amen President. Meih nyei waac joux-joux gorngv daaih maaih lamh longc haic, gorngv daaih maaih kuv waac, maaih yietv maaih nyeic. Yietc zungv maaih buoz bun dangh Doctor Joe.